Puilano chini kwthang Kaitorno belai kheno hambai ma rwo. Tini ni bo Christmas ni salo, chini bo khe Hasinghaor Baptist Church, Hejamara Baptist Pastor Circle under SNBA eba Southern Baptist Association, TBCU. Tini o ang khapangni takhuk tei bukhuk songno ani sak chalai okra chakra ma phani soman bebak rangchakni takhuk tei bukhuk songno Subrai Jisu Khristo ni bisingtwi khe boni mung kwthar bai khe khapangni hamjakma, nukhungni hamjakma yapharwi ang kok thaisa thainwi o chini Langmani Khorang TV channel ni bisingtwi khe ang khapangni nai tongnai, jotono nasingwi tongnai takhuk tei bukhuk songno ang kok kwcharna muchungo. Puila ono ang jotono khani hamjakma yapharwi kok thai thai sao. Chwng saimano chini Hasinghaor motha establish wngmani 13 February 2005 BC o chwng establish wngo. Tabuk 2019 sokpaikha, taklai bisi paithak phasingo. Chini o jaga ni puila report ang rwano. Chini o jaga o total borok bangmani hwnkha khe puila family, 98 family tabuk swk jora tongo, tini swk jora o. Hwnkhe aroni bisingo sikla rok tongo 60 eba 70 ni bisingo. Hwnkhe Sunday school chini oro regular no khlai tonglaio, borok 15-20 abo hai khe attend wngo. Hwnkhe youth service kaham no continue choli tonglaio, borok kothoma hwnkhe 20-25, kungphuru kisa wng sukha hwnkhe 15 jon abo hai khe service khlai tongo. Even worship service o chwng program khlai tongo hwnkhe 150 eba khe 180, 170 abo hai bisingo chwng khulum Kaitorno worship khlai tongo. Hwnkhe ang o Christmas ni jorao o Langmani Khorang TV channel nai tongnai ang blessing swngwi tongma khe, chwng swngcharo achai phaikha hwnkha khe Jisuno tamoni bagwi yachaknai nang? A Jisu bo sabo, tamoni bagwi bo ma swngcharo achainani nangkha hinwi chwng saimano hwnkhe kwbangma swi kwrwng, rwng kwrwng rokni bisingtwi khlai chwng saimano chini pastor evangelist ba kwbangma senior pastor abo hai khe phwrwngwi tongnai rokni bisingtwi khe chwng khwnao eba chwng sai mano. Chwng jora kaisa o Kaitorni mokolo belai khe chwng chaya chukya, sumsok gwnang, khajak borok, mwnago tongjak borok, abo hai wng tongmani jorao Jisu Khristo bo sakphang bo swngcharo phaimani swkang uansukha. O bororokno ang sak baithang, ani yak baithang Eden heblong bagano ang swnamwi rwmani. Aphuru simi chalte, chalte, chalte sumsok khlaima, khlaima, tini se jora phai sokphaiwi borok belai khe bini mokolo chaya chukya wng sukha. Wngmani bagwi Kaitor bini songari sajla susukno o swngcharo bo rohornani nangkha. Aboni bagwi o swngcharo bo achai phaimani a kok no tini mang wngwi oro phaima chwng nugo. Aboni bagwi John koktwma kaham chapter 3 verse number 16 o tamni sakha khe, Kaitor swngcharno aswk khe hamjakma bai bini songari sajlano bo rohorkha. A sajlano poito khlainai borok bo komorwi mwthangjak khlaimano twi khe Kaitor bono rohorkha. Aboni bagwi tabuk chini borok munusurokno je langma gwnang rokno Kaitor tabuk o khajani takhuk tei bukhuk song norok jora tong sini kha kiphildi hinwi bini kothoma kaham nogo nogo hari hari thangwi bo piri tongo. Aboni bagwi kothoma kaham tamo hwnkha khe Jisu Khristo chini bagwi bo swngcharo achai phaikha tei bo Calvary cross o bo thwikha. Calvary cross o thwimani yagulo bo 3 din, 3 days bo hakor bisingo kwthwi wngwi tongkha. Abono kwthangwi, thangblang wngwi bo ha swngcharo 40 din, 40 sal tongmani bo teisa chuknohao bo kasui thangphikha. A jorao kaisa kok lama tongo. Kwthang tongsini ano poito khlainairokno ang teisa kiphilwi twlang thangnai. Aboni bagwi tabukni o jora hwnkha khe belai khe grace period eba khairokmani jora. Aboni bagwi joto nai tongnairokno o kok samani bisingtwi khe chwng Kaitorno yachak laisio. Chini dopharok tabuk belai khe chwng Kaitorno nangwi tongo. Belai bagwi sao. Aboni bagwi mwrwknai kwrwi piring poroi mera rok hai tongma jorao chini bagwi kebo phano naikolnai, saktharnai, chini borok bosongni muktwino bunai kebo phano kwrwi. Aboni bagwi a je Jisu Khristo bo simino chini bagwi chini muktwino bunai, chwng borokno khairoknai, chwng borokno mwthangwi manai a Kaitor simino. Aboni bagwino sanani muchungo. Phaidi, chwng agini tongmung chamungno yakarwi chwng chini kwtal jibon chwng yapri sena jora sokphaikha. Aboni bagwi Elembago Jisaia bwsabo sao, je dopharok, je kamiyungrok ano lobya suriya khe, aborok bebakno komorwi thangbainai. Aboni bagwi chwng nai naikha khe chini Tripura hao jora kaisa o Kaitorni kothoma kaham missionary rok phailai phuru chwng yachakliya, chwng sak nangya wnglaikha. Aboni bagwi o ha swraimung eba obisap chwng mansukha. Chwng jora kaisa o chabaiya, nwngbaiya, tongbaiya, kanbaiya, chwng rajbongso hwnwi chwng sakno dabi khlailaimani. Uansuk naikha khe tini jora kwmai thangkha ble, komorwi thangkha ble. Prithibi o omono kaisa itihas, 184 king, o ha o bubagra chalangmani, raj chalangmani. Kintu chini mungsa phano chwng maliya. Chini rajarok takjak mwtaino surimani bagwi, buini kokno namani bagwi, aguli guriwi, raja khor guriwi kitingwi, Lokhi Narayan mondir, Mahadev mondir, Sri Krishna mondir, tei kwbangma mondir mwtai atai tangmang tangmang komorwi thanani chengkha. Kaitor tabuk sao. Aboni bagwi chwng Kaitorni thani kha kiphilna nango. Aboni bagwi je dopharok chwng tei uansuk nai mano. Jharkhand-o jephuru kothoma kaham thang sogwi o rasirokni thani borok bo yachakliya. Borok dopha komorwi thangkha. Piring poriwi ta borok bo thangkha. I bata rogo chwng sai mano. Rasirokni tao kunu bongso ma borok siniya. Jat pat ma siniya komorwi thangkha. Even Calcutta o Koch dopha hinwi kaisa tongo. Borok bo haino same. Amo chini o Tripura ha Kaitor tabuk khairogwi tongmani jora. Nono ano nangjagwi tongmani jorao chwng Kaitorni khorang khna chini. Elembago Revelation chapter tamo sakhe, borokni jibono ang kwbangma dogar kuo. Je ani khorangno khnaui dogar phiyogwi rinai, ang bo bai tongnai, bo bai chanai hinwi sao. Aboni bagwi chwng borok kubuino chini kwthang Kaitorni khorang khna laisino, Kaitor chwngno kok khaimani chwng khna laisino hwnwi ang o Langmani Khorang TV channel ni bisingtwi khe ang kok sanani muchungo. Tei chini Christian poito khlai tongnairok, Kaitorno suriui lobwi tongnairokni thani bo ang kok kwcharmo. Swngchar gwnangwi kwbangma kothoma kaham chwng tina jora chini nangsugwi tongkha. Elembago sao. Mai kwbangma muni tongkha, keto ranai borok se kwrwi. Tabuk a mai kumun, pilala, kormo lala mun tongmano, a maino sabo ranai khe tini nwng ang se chwng ranai. Chini jaiti gusti sandai masa noksa nogarni borok ni thani kothoma kaham thangwi phusok hwnwi abo tabuk chwng poito khlainairokni daini. Aboni bagwi chwng Jisuno poito khlainairok chwng rwchapmung rwchabo thuwi achugwi ta tongsidi. Aboni bagwi chwng tabuk Kaitorni kothoma kahamno chwng poito khlainairok bo chwng nogo nogo thangwi chwng kusogwi nani jora sokpai. Chini yago belai khe jora kom, chwng next khachukno chwng thanglainai. Aswk kok saui joto naiwi tongnai, joto khnaui tongnai, Langmani Khorang TV channel no naisingwi tongnairokno khani hamjakma tei Christmas tei bisi kwtal bisi bai yapharwi koklam sama orono paikha, jotono no hambai, Kaitor no.